Nde pali fundo 7 zimene tiunikirane mwachidule chabe kuti pamene tikuwerenga baibulo tikuyenera kudzifunsa mafunso kapena kuti fundo zimenezi. Fundo yoyamba ndi yakuti kodi kalata imene ukuwerenga kapena kuti buku limene likuwerengedwa lidalembedwa ndi ndani. Mwachitsanzo Paulo akamalemba makalata ambirimbiri amayamba ndi mawu akuti ine Paulo, kapena kuti amadzifotokoza iye mwini kuti ine Paulo. Chimodzimodzinso ophunzira ena akamalembanso makalata awo amadzifotokoza. Pa Roma 1:1 kapena Galatia 1:1 tikaona Paulo akudzifotokoza yekha kuti iyeyo ndi amene adalemba kalata imeneyi. Fundo yachiwiri ndiyo yofunsa kuti kodi kalatayi kapena kuti bukuli likulembedwera ndani. Chimodzimodzinso akadzifotokoza mosataya nthawi amafotokoza kwa amene kalatayi kuti ikulembedwera. Chinthu chinanso chimene tikuyenera kuchita pamene tikuwerenga mawu a Mulungu kapena kuti makalata a atumwi ndi kufunsa kunena kuti kodi akulembera chifukwa chani. Andi chifukwa chimene olembayo akulembera sitingachipeze kungoganizira mwa ife tokha, tikuyenera tiwerenge thunthu lonse. Chifukwa cholinga china kapena kuti chifukwa china chimene olembayo akulembera chimapezeka pamene tawerenga thunthu lonse. Ndiye kuti tikazindikira chifukwa chimene olembayo akulembera kalata imeneyi. Fundo ina ndikufunsa kunena kuti kodi bukuli kapena kuti kalatayi idalembedwa kapena idalembedwera liti kapena kuti nthawi iti. Idalembedwa kapena kuti idalembedwera nthawi iti. Ndiye tinauzana kwambiri kuja kunena kuti pali nthawi za magawo atatu, imene ndi nthawi yakale, nthawi yatsopano, komanso nthawi imene ili nkudza. Ndiye pamene munthu ukuwerenga baibulo ukuyenera kudzifunsa kunena kuti kodi nthawi imene olembayo akulemba kalata imeneyi ikulembedwa nthawi yakale, nthawi yatsopano, kapena nthawi imene ili nkudza. Ndiye tidzaona mwa tsatanetsatane kuti kodi nthawi yakale tingayidziwe bwanji, nthawi yatsopano tingayidziwe bwanji, komanso nthawi imene ili nkudza ikudziwidwa bwanji. Kunena kuti pamene tikuwerenga tikazindikire chinthu chimenechi. Fundo ya namba 5 ndiko kufunsa kunena kuti ndi mfundo yanji yomwe olemba akufuna kupereka mu ndime kapena mtunthu lonse la ndime. Ndiye zimene zizi sizikungolotedwa yayi, munthu akuyenera awerenge thunthu lonse kuti akazindikire mfundo imene olembayo akufuna kupereka mu ndimeyo kapena kuti mu thunthu lonse la ndimeyo. Zimene zikuti onetsa kunena kuti tayenera ndithu kumatenga nthawi patokha ndi kudziwerengera, kapena kuti kutenga nthawi patokha nkumaphunzira. Kuphunzira mawu kwa anthu amene akuphunzitsa kapena kuti akuphunziranso pa iwokha moona mtima. Kuthandizana kunena kuti tikakhale omangilirika mu chidziwitso chathu pa mawu osati ziphunzitso za anthu. Fundo ya namba 6 ikuyenera kudzifunsa kuti kodi ndi chiyani chimene ndikuphunzira mu ndime. Ndi zinthu zambiri zimene munthu ukuphunzira mu ndime, zina tikulamulidwa, zina tungophunzirapo chabe. Ndiye tikapanga chisokonezo chotenga zinthu zimene sitikuyenera kugwiritsa ntchito nkuyamba kuzigwiritsa ntchito, ndikuti palakwika. Mawu a Mulungu pamene sitikuamvetsa, monga Petro akunena pa 2 Petro 3:16 kunena kuti anthu osaphunzira komanso osakhazikika amapotoza mawu maka zimene adalemba Paulo, chifukwa akunena kuti muli zinthu zina zovuta kuzimvetsa, ndiye amazipotoza kudzitsa chiwonongeko cha iwo eni. Ndiye tikuyenera kusamala kunena kuti tisakhale ndi phuma loti ichi akuti ichi akuti tichite, ichi akuti tichite. Kodi akuti tichite kapena ayi. Ndiye ngati ukuphunzira tenga nthawi kuphunzira. Mulungu akudziwa zimene zonse, ndipo ndi Mulungu amene amabweretsa chidziwitso kapena kuti kuzindikira kapena kuti kumvetsa. 2 Timoteyo 2:7 akuti tsimikizira za fundo imene kuti ndi Mulungu amene amabweretsa kuzindikira kapena kuti kumvetsetsa kwa mawu. Fundo yomaliza ndi kuzimvetsetsa kapena kuti ndingazigwiritse ntchito motani ndimezi. Sichina chilichonse chimene chalembedwa chimene tikuyenera tikachigwiritse ntchito. Ndikutanthauza kunena kuti ngati kuti chalamulidwa kwa ife, ndiye tikuyenera tikamvetsetse, chifukwa pa
Aroma 15 verse ya 4 akunena kuti zinthu zimene zidalembedwa kale zidalembedwa kuti tikaphunzirepo kapena kuti tikatengepo phunziro. Ndi chinthu china chimene chili choti tingotengapo phunziro sichili cholamulidwa kunena kuti tikachichite, koma kuti tikatengepo phunziro. Pamene kutamaliza fundo zimenezo, fundo 7, ndi tikuyenera tizizifunsa zinthu zimenezi pamene tikuwerenga mawu a Mulungu. Tisatope. Timapereka nthawi ku zinthu zina zonse zimene zina ndi zakunja, zinthu zosafunikira kwenikweni, koma kuti tikakhale ndi nthawi yodziwerengera mawu patokha chimaoneka chinthu chovuta. Koma fundo zimenezi zitha kutithandiza kuyamba kuzindikirapo chinthu china chake. Komanso ndikuti Baibulo likakhala ngati kuti latipepukira, chifukwa ngati suzindikira zinthu zimenezi komanso magawo a nthawi zimenezi zimaoneka ngati kuti tikutsamwitsidwa. Chifukwa china chilichonse chimene chikunenedwa m'Baibulo chili kwa ife kuti tikachitani, tikachitsate, zimene sizoona ngakhale pang'ono.